Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga okondeka lero la Mulungu loyamba la munyengo imene ya Advent mu chaka A. Tayamba nditu Mulungu watsopano munyengo imeneyi. Ndipo tu pano mpatira nkuleni Ambuye pamene ndikukulandirani ndi mtima wonse lero la Mulungu pa 27 November 2022. Mawu athu oyamba akuchokera pa buku la Yesaya, mprofeti Yesaya mutu wachiwiri kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 5. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Mese Chipokosa a Rosarian Sisters kuchokera ku St. Joseph Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu athu achiwiri akuchokera kalata ya Paulo Woyera kwa Aroma, ndipo ndi Aroma 13 kuyambira ndime ya 11 kulekeza ndime ya 14. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Sister Martha Phiri a chipani cha Rosarian Sisters kuchokera ku St. Joseph Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Utenga wathu wabwino ukuchokera mu tenga wa Mateyu Woyera mutu 24 kuyambira ndime ya 37 kulekeza ndime ya 44. Ndipo amene akutiwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Paul Lapozo kuchokera ku St. Magdalena Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Yesaya mutu 2 kuyambira verse 1 mpaka 5. Monga adaloseratu aneneri akale, mpulumutsi adadzakhazikitsa ufumu wa Mulungu ndi mtendere pakati pa anthu. Pa nthawi yomaliza Ambuye adzakwaniritsa kotheratu malonjezo awo. Nazi zinthu zimene Yesaya mwana wa Amosi adaziona ngati kutulo, zokhudza Yuda ndi Yerusalemu. Pa masiku otsiriza, phiri limene adamangapo nyumba ya chauta lidzakwezedwa kupambana mapiri wonse, ndipo lidzatumphuka pamwamba pa magomo onse. Anthu a mitundu yonse adzabwera mu nyinji ku phirilo. Mitundu yambiri ya anthu idzati, tiyeni tikwere ku phiri la chauta, ku nyumba ya Mulungu wa Yakobe. Iye akatiphunzitsa njira zake kuti tizizitsata. Pakuti nku Yerusalemu kumene kudzachokera malamulo, ndipo nku Ziyoni kumene kudzachokera mawu achauta. Iye adzakhala oweruza pakati pa mitundu ya anthu. Adzathetsa kusamvana pakati pa mafuko ambiri. Anthuwo adzasula malupanga awo kuti akhale makasu, ndiponso mikondo yawo kuti ikhale mapwitika. Mitundu ya anthu sidzamenyananso nkhondo,
sidzaphunziranso za nkhondo. Inu zidzukulu za Yakobe, tiyeni tiyende mkuwala kwa chauta. Mawu a chauta. Mulungu. Tsiku lobwera Ambuye layandikira. Tsono tikhale wokonzeka pakupewa zoyipa ndi kukometsa makhalidwe athu. Mawu a mkalata ya Paulo woyera kwa Aroma, mutu 13, kuyamba ndime ya 11 kulekeza ndime ya 14. Abale, mukudziwa kuti yafika kale nthawi yakuti mudzuke kutulo. Pakuti nthawi yathu yopulumukira ili pafupi tsopano koposa mmene inalili pamene tidayamba kukhulupirira. Usiku uli pafupi kutha, ndipo mbandakucha wayandikira. Tiyeni tsono tileke ntchito za mdima, ndipo tinyamule zida zomenyera nkhondo ya kuunika. Tiyende koyenera, monga anthu amayendera usana. Pasakhale dyera kapena kuledzera, dama kapena zonyasa, ndewu kapena sanje. Ambuye Yesu Khristu mwini akhale zida zanu za nkhondo. Lekani kusamala khalidwe lanu lokonda zoyipa, ndipo musamachite zimene khalidwelo limakhumba. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga oyera monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Ndiwerenga uthenga wa Mateyu mutu 24 kuyambira ndime ya 37 kulekeza ndime ya 44. Yesu adati kwa ophunzira ake, kudza kwa Mwana wa Munthu kudzakhala monga momwe zinthu zidayendera pa nthawi ya Nowa. Masiku amenewo chisadafike chigumula, anthu ankadya ndi kumwa, ankakwatira ndi kukwatiwa, mpaka tsiku limene Nowa adalowa mchombo. Sadazindikire kanthu mpaka chigumula chidafika nkuwawononga onse. Zidzateronso pamene Mwana wa Munthu adzabwera, pa nthawi imene anthu awiri adzakhala ali m'munda, mmodzi adzamutenga, winayo nkumusiya. Azimayi awiri adzakhala akusinja, mmodzi adzamutenga, winayo nkumusiya. Nanunso tsono khalani maso, chifukwa simudziwa tsiku limene Ambuye anu adzabwere. Koma dziwani kuti mwini nyumba akadadziwa nthawi yofika mbala, abwenzi atakhala maso osalola kuti mbala imuthyolere nyumba. Choncho inunso muzikhala okonzeka, pakuti Mwana wa Munthu adzabwera pa nthawi imene inu simukuyembekeza. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, ndimanena kuti lero tayamba la Mulungu loyamba mu nthawi kapena mu nyengo ya Advent. Nyengo ya Advent ndi nyengo imene ife timachingamira, ndi nyengo imene ife timadikirira ndi kuyembekeza kubwera kwake kwa Mwana wa Mulungu. Tili nazo nyengo zingapo mu mpingo wathu,
Ndipo nyengo iyi nayo yoyambirira ndi nyengo ya Advent, nyengo ya Lent, nyengo ya Pasaka. Nyengo zina zosiyana-siyana zimene zimapezeka mu mpingo mwathu zimatithandiza ife kuyenda bwino molingana ndi nyengo imeneyo. Ndipo nyengo ino imene tayiyamba ndi nyengo yoyembekezera kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Tikhale okonzeka poyembekezera kubwera kwa Ambuye. Ndiwo mawu athu otitsogolera pa nsembe yathu ya Ukaristiya ya tsiku la lero. Tikhale oyembekezera, tikhale rede. Ndimanena kuti ine mu wiki imeneyi ndakhala ndi mwayi oti Mulungu wandigawira nthawi imeneyi kuti ikhale nthawi yowazizimutsa anthu yoti akhale rede, kuwachire, kuwakoseka kuti Ambuye Mulungu akuyika sampano. Ambuye Mulungu ali pakuyandika, watsala pang'ono Mulungu wathu akubwera. Ndipo ife tiyenera kukhala okonzeka. Lero tamuyamba Advent wathu pa 27 November 2022. La Mulungu loyambirira ndithu mu Advent imeneyi. Ulendo tawuyamba. Ulendo tawuyamba. Ndipo tanyamuka. Ulendo okachingamira Ambuye. Kaya tili kunyumba, kaya tapita ku depot kumene, koma Ambuye akubwera. Ambuye atsala pang'ono ndipo afika posachedwa. Ambuye akudza. Abalanga okondeka, mawu onse amene tikuwerenga muzoti mawu amenewa akuti tanthauza kuti ife tiphatane ndi Mulungu mu nthawi ino yoyembekezera. Nchifukwa ngakhale nyimbo zisintha. Nyimbo zimasintha ndi nyengo. Ngati ili nyengo ya Lenti timadziwa olopa Radio Maria akangopeza kuti wina waimba nyimbo yokuzana ndi chaka china osayika chaka chimenecho timadabwa kuti zikhala bwanji. Nyimbo imeneyi ili ndi nthawi yake. Abale anga okondeka, nyengo imakhala nyimbo zake. Ndipo ine ndimanena kuti nyengo iliyonse ili ndi national anthem yake. Pa Malawi tili ndi national anthem imene timayimba. Akati timbe nyimbo ya fuko lathu la Malawi timayimba ndito Mlungu dali tsani Malawi munsunge mtendere. National anthem yathu. Mu mpingonso ndi nyengo zimenezi timakhala ndi ma national anthem athu. Ndipo national anthem ya nyengo ya Lenti ine ndinayisankha. Wina aliyense atha kusankha yake, koma ine imene ndinasankha, naye Yesu akubwera agogoda pakomo patu, agogoda pakomo patu. Pang'ono pang'ono a Yesu azabwera. Pang'ono pang'ono a Yesu azabwera. Pang'ono Yesu Kristu abwera posachedwa. Nyimbo imeneyi ndi imene mayika ngati national anthem ya nthawi ino ya Advent. Nthawi yakuyembekezera, nthawi yakudikirira mwana wa Mulungu kufika pakati pathu, nthawi yakudikirira mwana wa Mulungu kuti abadwe mu mtima mwathu. Ni nthawi yokonzekera, nthawi yokhala rede. Christmas ili patsogolo apo. Sili pafupi, ili ndi mawiki angapo kuti tiyipeze, koma kugona pakati nkuyambirira, kulumpha dzenje nkulionera patali. Christmas ili apoyo itithandize ife kuchita bwino, kuyambiratu lero. Itsidwe. Abale anga okondeka, anthu amayiwala kukonzekera Christmas. Lero mawu athu akutiwuza kukonzeka, makamaka uthenga wabwino ukutsindika koposa kuti tikhale maso, tisawodzere. Chifukwa tikawodzera Satana atinyengerera. Satana amanyengerera anthu owodzera. Satana amanyengerera anthu amene akupitisa mphepo okha mwa iwo, nkukhala anthu osapemphera, nkukhala anthu osapita kulimana, nkukhala anthu osapita kumagulu, nkukhala Khristu omangopita la Mulungu lokha, kungokhala 1 hour abwererako kuchalichi. Mupezako chani? Inu kuchalichi mukhaleko, inu kuchalichi mujoine magulu, inu kuchalichi mukapemphereko, inu kuchalichi mupiteko kukapembeza Ukaristiya. Chikristu chanu chikhala champhamvu. Abale anga okondeka, nthawi imeneyi ndi nthawi ya mtengo wapatali. Nthawi imene mpingo umatipatsa kuti pamene kupita ku chaka chopambana cha Christmas tisangopita chipitepite. Anthu amapita chipitepite ku Christmas kumangokonzekera kudya, kumangokonzekera kumwa, kumangokonzekera kunjoya, ena mpaka amapanga matrip, kumangoenda matrip akuti Christmas, trip yopanda pache, trip yopanda kupeza kanthu. Mwinaso akapitanso koyendako osakapempherako, kaya kunyanja, kukangokhalako kunyanja, kumangodya, kumangomwa, osapemphera, osamudziwa Mulungu. Christmas yake yakuti imene yanu imeneyo. Christmas imene tikuyamba pano ndiyoti tiyikonzekere. Nchifukwa tikuyamba lero Mulungu woyamba wa Advent, kukonzekera Christmas, kukonzekera kubwera kwa Ambuye.
tsikani tukumwambako, tsikani mbuyewa, tikusowa inu pano, tsikani mbuyewa, muzakale nafe, tsikani mbuyewa. Mutsike ambuye. Nthawi yake yowatsitsa ambuye ndino, nthawi imene ife tikupanga za kukonzekera kubwera kwawo. Mawu athu oyamba lero abale anga okondeka, mawu athu amene tawawerenga Yesaya akunena kuti tiyeni tikwere ku phiri la chauta. Tiyeni tipite ku phiri la chauta, kumene koko tikakhale naye Mulungu wathu, tikapemphere naye Mulungu wathu. Yesaya amalemba zambiri nthawi yakubwera kwa Yesu Khristu. Yesaya amatipasira zambiri history yonse yakubwera kwa Yesu Khristu. Mmene timachitira amafuna kuti tikonzeke, amafuna kuti tikhale ready kubwera kwa Yesu Khristu. Ndi mlendo wathu wopambana, ndi president wathu wa mapresident onse, ndi mfumu yathu ya mafumu onse, ndi Yesu Khristu akubwera mu mfumu wake. Kodi tikonza misewu? Kodi suja president akamabwera anali kwatuko, a president anabwera kwatuko, kunali chiwanja cha yawo. Kwaje kuna chiwanja cha yawo? Kumango yetuko. Wai cha president waje ku stadium. Anali ku stadium president. Anabwera. Chechilima anali Sokonko. Inde chebakiri anali Sokonko, chiwanja cha yawo chinali kumeneko. Achangu achinjangu president nagayi che kumalo amamkonzera malo, amamkonzera kayendedwe kabwino, amamkonzekera zonse, kaya malo ukapangira nsonkhano abwino okondweretsa, kaya zina zili zonse zokonzekera zimakhala za mphamvu. Kuchokera pa msewu wathu wopita ku cathedral, kuchokera kwa Mankhwala ino amene munafika ku Mangoche, pali msewu wopita ku stadium kumene kunali chiwanja cha yawo nsonkhano. Ku stadium kumene nditu kulika msewu, nditu kamakhala kama bump, kamakhala kamiyala. Koma president akubwera ndikukuuzani msewu umenewo miyala inachokamo, msewu unali wokoma, madzi kuthira, a president adutsemo mwabwino. Kwakonzekera president bwa. Nangano zina ndi zina, kaya sanja, kaya chani, kukongoletsa ma decorations osiyana, president akubwera. Magredala kulima, itirekita tuiweni juwe ili nkwamba kuti papala kulima nsewu kuti president ati aende mwabwino, asesenso mmenemo. Kulanga kondeka president wathu ndiye Yesu Khristu. Abado pakati pathu, akubwera pakati pathu posidwa pompa. Timukonzekera bwanji? Kodi ife amene timatha kukonzekera ma president apa dziko lapansi, tilephera bwanji kukonzekera president wathu opambana amene ali Yesu Khristu? Timukonzekere Yesu Khristu amayanga. Kuti Christmas imene kubwerayo isakhale ya phindu, isakhale Christmas ya zinthu zakunja. Mawu athu oyamba a tsiku la lero, Paulo kwa Roma, mawu athu achiwiri makamaka akunena kuti chipulumutso chili pafupi, usiku uli pafupi kutha. Usiku uli pafupi kutha. Inu mudziwe kuti matenda amawawa usiku, matenda amapweteka usiku. Kukamacha umaona kuti matenda akusintha, umaona kuti yayi bwera pakukuchapa, lero ajimwiche bwera ajimwiche nambo chiro ngani wachenene. Usiku sizinakhale bwino yayi, ni ndiwo manja waji nkuula auwirire usiku kuula kwa basi kupika na kupweteka. Nambo lero jino kundayi kuno akusemana achenene, akupeza bwino amenewa. Usiku umakhala wawa. Chimwemwe chiza mamawa, chimwemwe chikubwera mamawa, chimadza mamawa, usiku ukuta. Kufuna kuuche posa chedwa hapa. Bale yanga okondeka, mavuto ali pafupi kuchoka. Nthawi yodzuka kutulo yakwanira, nthawi yodzutsana yakwana, tidzuke tsopano. Ndimayerekeza ine anthu akamapita kumaliro, akwera galimoto amakhala nkuimba kenaka amatopa, kenaka anthu amadya chakudya, kofi nili pompo, anthu akuyenda, anthu amakhala akuimba, kenaka kuyamba nkhani kutopa. Koma akamayandikira ku nyumba ya maliro kuti tikuyandikira tikupita tikupita kumaliro kuja ndi uko anthu amadzutsana. Tasala pang'ono tizikumbukira kuti tonse ngati anali maso tidzutsane, timadzutsana. Nthawi yodzutsana yakwanira, nthawi yakwana, mbanda kucha wayandikira. Mayendedwe athu akhale oyenerera. Paulo akutero kwa Roma ati mayendedwe athu akhale oyenerera mu Chikhristu chathu, moyo wathu. Sikuti Mkhristu aziyenda mofanana ndi anthu akunja. Mkhristu ayende moyenerera. Mkhristu wa Katolika ka Mkhristu wachani ayende moyenerera mokondweretsa Mulungu wake. Aliyense ayende mokhazikika mmene Mulungu akakondwere naye. Anthu ambiri akuyenda mundima, ambiri akuyenda mundima.
anthu ambiri anachoka mkuyera, ali mundima. Tituluke mu mundima, tibwere mkuwala tsopano, tenge kuwala kwa Yesu Kristu. Christmas isafanane ndi Christmas ya anthu amene sakuyizindikira. Chifukwa Christmas tikayichita ndikumayichita ngati kuti ifeyo sitikudziwa chimene tikupanga, ndipo palibe chimene achite. Chifukwa Christmas ndikubadwa kwa Yesu Kristu. Ena sakhulupirira Yesu Kristu kuti mwana wa Mulungu, ena sakhulupirira Yesu Kristu koma amakondwera nawo pa Christmas. Koma wao ndi pa Christmas akuvala zovala zatsopano, akupita nawo kunyanja, akupanga nawo zonse, akunjoya, mwinaso amatiposaso. Koma iwo sakundziwa Yesu Kristu. Inu mayi, inu bambo, ine tikumudziwa Yesu Kristu. Tiyenera kukonzeka koposa, tiyenera kuchita zoti Yesu Kristu abadwe mu mtima mwathu. Nanunso tsono khalani maso. Akutero Yesu Kristu mutenga wabwino, utenga wathu wabwino. Yesu Kristu akutero kuti nanunso tsono khalani maso, chifukwa simukudziwa nthawi yake yobwera kwa Ambuye. Alipo akudziwa kuti ndimwalira lero, mukudziwa kuti inu mumwalira lero, mukudziwa kuti mumwalira mawa, mukudziwa. Palibe akudziwa tsiku la Ambuye lizabwera modzidzimutsa, lizabwera ngati mbala. Tinkayimbaso, Yesu azabwera ngati mbala kuzakutenga iwe mbale, zalape ya mai zalape. Timayimba kuti nditu Yesu adzabwera modzidzimutsa. Lero Yesu Kristu muutenga wake wabwino wakamba za Nowa. Wakamba za Nowa uja adapanga chombo uja. Wapanga kuti atizindikiritse ife kuti nthawi zambiri sitikumva mawu a Mulungu akulalikidwa, mawu a Mulungu akunenedwa, koma kuti tatenge chifukwa zimene tikuchita zokoma. Tini machimo the best yathu ife. Machimo the best. Machimo okometsetsa. Amene tikupita kwa nsembe, ndipo nthawi ino ndiyolapa. Nthawi ino ndiyolapanso machimo kuti Yesu atipeze titakonzeka. Pa depot itu pamatopesa. Ine ndapita pa depot. Ndapita kukadikirira abale anga pa depot. Ndikumadikirira pa depot ndikukhala nthawi. Ndikumayimbira nafuna kuti koma muli kuti? Koma ndi muti kuchedwa ife sitinaje. Koma tikukuyembekezerani. Kenaka anthu amatopa pa depot iyi basi. Ndiye kuti amenewa mwina sana nyamuke. Pamene akuchoka munthu mlendo uja amakhala akutulukira. Musatope. Musatope. Ngati mmene manenera kuti ogani yathu ya tilankhuleni Ambuye. Osatopa ndi kuchita zabwino. Osatopa. Mukhala ndi tuchire osabwerera mbuyo. Amen.